tidak hanya 300 juta ini. Kalau ditelusuri lebih. Tadi menduga sebenarnya ada yang lebih besar daripada ini. Ada, ya. Ada itu kan fenomena gunung es saja. Kemarin kan yang Singapura dolar sebesar 326.000 Singapura dolar. Itu memang legal ya pendapatannya. Ternyata ya ya benar. Kita juga dapat informasi seperti klarifikasi belum juga nyampe udah terima apa dulu. Kalau menang tetap semangat dan aqua dulu. Datang dari sumber alam yang terlindungi, baik minyak air mineral nasional maupun air yang berkualitas. Action